וואס גייט פאר? דרייסטו דארט א קאפ. איז אונז האלט מיר דא מלכים א' פרק י ט. so פאר דער וואס איז נישט געווען דא לעצטע מאל, מען דארף, איך בין ממליץ פאר, אונז האבן שוין געלערנט די פרק איינמאל אינעווענדיג פשוט געטייטשט ווארט ביי ווארט, פשוט זען ווי די פרק גייט, ווייל נאך מען לערנט עס אפ דארף מען בעסער פארשטיין. איז putting a few things together איז ערשטנס כדאי דורכצוליינען די פרק פון אנהייב ביזן סוף, צווייטנס זייער פאסיג מען לערנט עס יעצט פרשת פנחס, מ'האט שוין געשמועסט דאס איז די הפטורה פון פרשת פנחס, זייער א זעלטענע הפטורה, מען זאגט עס נאר ווען פרשת פנחס שבת געפאלט פאר שבעה עשר בתמוז אדער אויף שבעה עשר בתמוז, אויב ס'איז אין די דריי וואכן ליינט מען דברי ירמיהו. אזוי ווי די יאר איז עס איז גאנץ זעלטן מ'זאל זאגן די הפטורה, אבער די פרק איז א המשך פון די פריערדיגע פרק, so די פריערדיגע פרק האט מען געזען אז אליהו הנביא, אליהו הנביא פירט א געוויסע מהלך, אליהו הנביא טוט נישט וואס מען, זייער אינטערעסאנטע הערה. אין חזל נארמאל מדרשים איז דא איינער וואס לאמיר זאגן דוד המלך בפרט, ראובן, יהודה, אפילו מענטשן וואס מען פארשטייט נישט פארוואס, למשל בני עלי, חפני ופנחס, נארמאל ווען ס'איז דא איינער וואס כאילו ס'איז דא מענטשן וואס איז דא פראבלעמאטישע זאכן איז חזל קומען און די און די אה! בר מצוה בחור איז חזל קומען און they smooth די edges אביסל. יא זיי ער האט נישט געזינדיגט ער האט נישט געמיינט ס'איז געווען background נארמאל איז דא קיצור דא ווען מען לערנט די סוגיא דא פון אליהו הנביא פון אנהייב נישט נישט נאר דא די פרק בפרט אבער פון אנהייב זעהט מען כמעט א פארקערטע מהלך. דאס מיינט אז אליהו הנביא וואס דאס איז דער גרויסער נביא וואס אונז ווייסן אז בעצם אליהו הנביא איז unique, נישט נאר אזוי ווי מ'האט געזען ביז יעצט, ער איז unique אין זיין הלך ילך ווי ער קומט און ער גייט און א רוח השם נעמט אים און א רוח השם גייט אים, ער זעט he looks the part, ער האט א מהלך וואס איז unlike anything else, ער פירט, ער ער כמעט dictate policy מיט די אייבערשטער, די אייבערשטער follow ט אים, אבער מיט און ער שטארבט נישט, יא דאס איז נישט דא נאך א מענטש, בכלל נישט דא נאך אזא זאך, אפילו חנוך. וואס יש לעיין, חנוך שטייט אויך נישט בפירוש, יא חנוך שטייט ואיננו כי לקחו את אלהים, ס'קען זיין ער איז געשטארבן אזוי ווי תרגום זאגט, ארי יא אמת יסוד השם אויף חנוך, די היינטיגע תרגום שטייט לא, נישט היינט שוין אפאר הונדערט יאר איז מען אריינגעלייגט לא אמת יסוד השם, ס'איז א פראבלעם, ס'איז געשטאנען דארט אין אלע כתבי יד שטייט אז חנוך איז געשטארבן ווייל ער איז געשטארבן, אבער פיין מדרשים, אונז קען מען די מדרשים, אבער אבער אליהו הנביא שטייט בפירוש איז ארויף אין הימל כאילו לעבעדיגערהייט, אליהו הנביא איז אזא מורא'דיגע, ער איז אליהו הנביא. און ער האט באמת א מקום אין אונזער לעבן אויך, אליהו הנביא קומט צוריק, יא ער קומט, אליהו הנביא, מען גייט דארפן deal ן מיט די לעצטע פרק, די לעצטע פסוק אין ספר מלאכי, he shows up there out of nowhere, יא הנה אני שולח לכם בזה אליהו הנביא, by the way דער מענטש האט מיך שוין גערופן זיבעצן מאל היינט, so ווער נישט offended. איז. איז די אבער למעשה מיט דעם וואס אליהו הנביא איז אליהו הנביא, אויב מען לערנט גוט אדורך די פסוקים, די פסוקים לייגן אראפ די מעשה פון אליהו הנביא מיט גרויס קריטיק. די נביא זאגט נישט די קריטיק בפירוש, אבער צווישן די שורות איז דא קריטיק אויף יעדע step פון אליהו הנביא. און ווען איך זאג קריטיק מיינט נישט קריטיק וואס אונז לערנען ווען מען זעט קריטיק, ס'איז קריטיק פון חזל ביז אלע מפרשים וואס לערנען עס, און אפילו זאכן וואס האבן שוין געזען. פארוואס שיקט די אייבערשטער אליהו הנביא און פארוואס הערט זיך אויף די וואסער? זאגט רשי, ווייל די אייבערשטער זאגט אז דו ווערסט צו comfortable דא, פארוואס און ער וויל, כאילו די אייבערשטער פון די ערשטע זאך, וואס איז די ערשטע זאך וואס מען זעט אליהו הנביא טוט? און דאס דארף מען פארשטיין, אליהו הנביא איז א קנאי, א קנאי מיינט אים ברענט כבוד שמים, און דאס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף פארשטיין, אליהו הנביא האט דא נישט קיין אייגענע נגיעות, און נישט קיין מענטש וואס act ווייל ער וויל עפעס, ווייל כבוד, נישט גארנישט, יא, אליהו הנביא act ריין ווייל אים ברענט כבוד שמים, און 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 ס'ברענט אים to the extent אז ער קען הי קען העלפ הימסעלף, און וועגן דעם יעצט, און די אייבערשטער כאילו, ווי ס'קומט אויס דא, די אייבערשטער איז נישט happy מיט דעם, ווייל דו ביסט א נביא, דו ביסט געמאכט צו העלפן די מענטשן וואקסן, צו זיין involved מיט די מענטשן, בויען די מענטשן, בויען כלל ישראל, דו ביסט דא צו זיין, צו העלפן כלל ישראל בויען, יעצט אליהו הנביא, מען קען נישט מאכן די mistake, אליהו הנביא האט ליב כלל ישראל, יא ווען אליהו הנביא וויל כלל ישראל זאל דינען די אייבערשטער, ווייל אליהו הנביא פארשטייט. אז אויב כלל ישראל גייט דינען עבודה זרה ווערט אויס כלל ישראל אזוי ווי עס גייט eventually געשען. די פראבלעם איז אליהו הנביא האט עס געזען פאר עס איז געשען. אליהו הנביא האט געזען די עשרת השבטים, he called it. און וועגן דעם האט ער געוואלט prevent ן דאס פון געשען, restricted. אליהו הנביא האט געוואלט prevent ן די עשרת השבטים פון גיין אין גלות, דורכן מאכן א מצב ווי מען קען עס נישט אויסהאלטן, ס'וועט זיין א הונגער, און eventually, meaning זיין מהלך האט געארבעט to a point, ווייל אויב, אבער לאמיר צוריק גיין צו מיין פריערדיגע point וואס איך האב געוואלט, וואס איך האב אנגעהויבן זאגן איז, אז אליהו הנביא אין די, סיי אין די נביא, אין די טעקסט, סיי אין די מדרשים, סיי אין די מפרשים, comes out אז ווי שטארק אז אליהו הנביא האט טאקע געברענט, אבער. די אייבערשטער איז נישט מסכים מיט די גאנצע מהלך, ער האט גע'עקט אליין, יעצט די אייבערשטער דארף אים פאלגן, ווייל סוף כל סוף ער איז די אייבערשטער'ס representative, ביז מ'גייט זען וואס גייט געשען אין די פרק, ultimately די אייבערשטער מיט אליהו הנביא קענען נישט ארבעטן צוזאמען, אבער אבער דאס איז עפעס וואס מ'דארף focus ן אויף, so סוף כל סוף, לאמיר צוריק גיין צו ווי אונז האלטן אין די מעשה, אליהו הנביא האט דא געמאכט א הונגער, דריי יאר איז געווען נישט געווען קיין וואסער נישט געווען קיין רעגן, און. און it boiled down צו די אייבערשטער, meaning אליהו הנביא האט נישט געוואלט stop ן די רעגן, קען זיין די אייבערשטער האט געשיקט שוין דריי רמזים מיט די מיט די מיט די מיט די נחל דארט און מיט די מיט די אלמנה נאכדעם די קינד שטארבן, ס'איז געווען אפאר רמזים אז עפעס טויג נישט דא, מענטשן שטארבן, קינדער שטארבן, נישט די קינד ווייל דו ביסט דא, די פרוי שטארבט נישט פאר הונגער ווייל דו קענסט provide ן, יעדע זאך basically האט אליהו הנביא זיך ארויסגעדרייט פון די פון פון די פון די greater picture, אבער at the end האט די אייבערשטער געזאגט אנהייב פרק י"ח, that's it, געענדיגט, ס'גייט קומען רעגן. איז אליהו הנביא, יעצט די אייבערשטער זאגט פאר אליהו הנביא ווייל ס'דארף קומען דורך אים, איז וואס איז געשען איז די גרויסע מעמד אין הר כרמל, די מעמד אין הר כרמל די גרעסטע קידוש השם, איך האב געזאגט דעמאלטס איך מיין ס'איז די גרעסטע קידוש השם בעצם זייט זייט מתן תורה, ממש א מעמד ווי כלל ישראל האט געזען, again, אליהו הנביא האט נישט געפרעגט קיין רשות, אזוי ווי גארנישט, ער פרעגט נישט קיין רשות, די אייבערשטער פאלגט אליהו, גייט נאך אליהו הנביא, אבער סוף כל סוף איז געווען דא א מצב ווי השם הוא האלקים השם אלקים, און בעצם מען קען זאגן אז אליהו הנביא אין א certain sense האט traumatized כלל ישראל צו אמונה, ער האט צוריקגעברענגט מיט meaning ער האט געטון עפעס אזוי אזוי מורא'דיג, אזוי otherworldly, אזוי transcendent, אזוי נישט, ער האט פשוט גע traumatize ט די עולם, מען זעט די נביאי הבעל שניידן זיך און ווארפן זיך און דאס, זיי שרייען הבעל ענני הבעל ענני, און ס'העלפט נישט, און אליהו הנביא זאגט ענני השם ענני, און ער בעט זיך און די אייבערשטער שיקט אראפ א אש, און השם הוא האלקים השם אלקים, און by the way נישט נאר דעם, די עולם איז געקומען צו א מצב ווי די אליהו הנביא האט זיי געזאגט, עטץ אידן וואס האט צו יעצט געזאגט השם אלקים put your money where your mouth is, כאפטס די נביאי הבעל, אליהו הנביא געשטאנען מיט א גרויסע חלף און געשאכטן 450 מענטשן, און כלל ישראל האט מיטגעארבעט מיט אים, ווייסט ווי אליהו הנביא האט געברענגט מענטשן וואס האבן נישט געקענט decide ן פינף מינוט פריער צו ס'איז דא א גאט אדער צו די הבעל, נישט ס'איז דא א גאט, אוודאי איז דא א גאט, די שאלה איז צו ס'איז דא טויזנט מיליאן געטער, און בעל primarily, און אפשר אפילו די אייבערשטער איז א חלק פון זיי, אבער די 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 basic authority פון די אייבערשטער, וואס דאס איז די יחוד השם וואס כלל ישראל לעבט אויף, און דאס איז די 12 אבנים און די 12 וואסער, וואס מ'האט שוין אלץ מאריך געווען לעצטע מאל, איז זיי האבן נישט געקענט אפמאכן, right? ווען אליהו הנביא האט זיי געפרעגט, עד מתי אתם פוסלים על שתי סעיפים, האבן זיי נישט געקענט אפמאכן. נאך די מעמד האבן זיי אפגעמאכט. איז איז דא טרעפן מיר זיך בעצם, כלל ישראל איז יעצט אין א מצב וואס האט געשריגן השם הוא האלקים וירא כל העם ויבנו בניהם ויאמרו השם הוא האלקים השם הוא האלקים. נו. וואס גייט פאר ביי אחאב אינדערהיים? ויגד אחאב לאיזבל את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר הרג את כל הנביאים, יא כל כל כל, ער האט פארציילט די גאנצע מעשה און אלעס וואס איז נוגע פאר איר אויך, מען האט געהארגעט איר נביאים בעצם די נביאי הבעל בחרב. נו, וואס איז געשען? ותשלח איזבל מלאך אל אליהו לאמור, כה יעשון אלהיך יוסיפון אזוי און אזוי וועלן די געטער טון, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. דו מיינסט אז דו ביסט אזוי מורא'דיג, האסט געהארגעט נביאים, הרג'נען נביאים איז מיין ביזנעס, איך האב דאך געהארגעט אלע נביאי השם, איז נו נו, איז מארגן, דו האסט געזאגט והבשר אני לבדי, אז דו ביסט די איינציגסטע נביא להשם, מארגן וועט דאס אויך נישט זיין, ווייל מארגן גיי איך דיך הרג'נען, דו האסט געהארגעט מיינע נביאים, איך גיי הרג'נען די אייבערשטער'ס נביאים, let's call it even, און ממילא, דאס יעצט, איז וואס פשט אין די warning? אויב מען וויל זיין effective, איז אויב זי וואלט אים געוואלט הרג'נען, איז די warning איז נישט קיין גוטע עצה. עס איז א גוטע שאלה, אבער למעשה זי קען נישט הרג'נען א נביא, מ'דארף פארשטיין. זי איז נישט קיין צדיקת, זי איז די דוגמא פון א מרשעת, זי איז נישט קיין, זי איז נישט קיין צדיקת בכלל, און די warning איז נישט געווען אז אליהו הנביא זאל זיך קענען אוועקלויפן, די warning איז פשוט געווען זי וואלט געדארפט אויפ set ן א געוויסע due process אויב זי וואלט געוואלט הרג'נען אליהו הנביא. מען קען נישט הרג'נען איינעם וואס גאנץ כלל ישראל גייט יעצט נאך און מען קען עס נישט טון, ממילא איז זי בעצם האט אים געשיקט א summons, פשטות, און מען זעט דאס איז איזעבעל'ס way of doing things, ווען זי גייט מען וועט זען די נעקסטע פרק אז זיי ווייסן ווי אזוי צו set ן אפ מענטשן אין א אין א show trial, לכאורה דאס איז בעצם וואס וואס איז די פלאן דא געווען. פיין. דאס האט אליהו הנביא אויך געטון. דאך געמאכט א show און האט מען געהארגעט אלע יא יא, דא מען רעדט פון א trial, מסתם וואלט מען געברענגט עדים וואס האבן געזאגט אז ער האט בארעדט די קעניג, איך ווייס נישט וואס, מען וואלט געקענט מסדר זיין, דאס איז פשטות די די כיוון וואס מען וואלט מיטגעגאנגען מיט. על כל פנים וירא ויקום וילך אל נפשו איז געלאפן, meaning וירא האט פארשטאנען, ויקום איז אויפגעשטאנען, וילך איז אנטלאפן, אל נפשו, פאר זיין לעבן האט ער מורא געהאט, ויבוא באר שבע אשר ליהודה, ער איז געגאנגען all the way פון אויבן פון שומרון ביז באר שבע, באר שבע איז all the way south, און בעיקר ס'איז נישט אונטער די. ווי לאנג נעמט עס אזא וועג? ווייסט אפאר טעג, איז ס'איז נישט אונטער די jurisdiction פון די מלך ישראל, right? ס'איז דא ישראל און יהודה, דאס איז ארץ יהודה, איז נישט ארץ ישראל, so די ערשטע זאך איז ער איז ארויס פון די jurisdiction פון יהודה, אבער מיט דעם אלעם האט ער נאך אלץ מורא אז אפשר וועט דא זיין מ'וועט אים extradite ן, איז וינח את נערו שם, ער האט געלאזט זיין נער, זיין משרת אין באר שבע, ער זאל נישט זיין אין whatever danger אליהו הנביא גייט יעצט זיין, basically אליהו הנביא ran for his life. ווי ער איז געגאנגען, משנה ויהי הלך במדבר דרך יום, ער איז געגאנגען א טאגס וועג אין מדבר, ויבא וישב תחת רותם אחד, ער איז געגאנגען אונטער א בוים, א רותם בוים, וישאל את נפשו למות, און ער האט געבעטן פאר די אייבערשטער ער וויל שטארבן, ויאמר רב אתה ה', ס'איז צופיל פאר מיך, קח נפשי, נעם מיין, נעם מיין נפש, כי לא טוב אנכי מאבותי, איך בין נישט בעסער פון מיינע עלטערן. basically יעדער שטארבט, יעדער גייט שטארבן, איך גיי אויך שטארבן, איז פשטות אליהו הנביא פילט און ווייסט אז ער איז יא טוב מאבותי אין די specific sense, אז ער איז נישט קיין בן מוות, יא meaning, ס'איז דא עפעס וואס מאכט אליהו הנביא אנדערש ווי יעדעם איינעם, איך קען עס נישט מסביר זיין, איך ווייס איך ווייס נישט וואס דאס מיינט, אבער אליהו הנביא סוף כל סוף act נישט ווי א נארמאלער נביא, מען האט עס געזען דורכאויס זיין גאנצע הנהגה, ער איז איז סאך מער, ער איז א איש אלוקים אויף א ריזיגע מדריגה, אזוי ווי חוץ פון דעם וואס, meaning מען זעט עס אין זיין perception אויך, ער קומט ער גייט קיינער ווייסט נישט ער קומט קיינער ווייסט נישט ער גייט, אזוי ווי עובדיה האט געזאגט, ער ער לעבט עפעס א העכערע מין לעבן, ער לעבט נישט, מען זעט תחיית המתים, יא א זאך וואס א מענטש האט נישט געטון ביז יעצט, ער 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 לעבט ווי א מלאך, עס קען זיין דאס גופא איז וואס ער וויל זאגן, איך בין נישט קיין מלאך, איך וויל שטארבן, און ס'איז מסתבר. און מען דארף צוריק קומען צו ווי דער פרק גייט, אליהו הנביא, די שאלה איז ווי לויפט אליהו, ער לויפט קיין יהודה, יעצט ווי גייסטו יעצט, ווי גייסטו, איך פרעג דיך ווי גייסטו, ער גייט ארויס אין מדבר, וואס איז דיין פלאן, ווי, וואס איז דיין destination, פשטות ער האט נישט קיין destination, ער לויפט אוועק פון, אזוי ווי יונה, יא meaning בעצם ער לויפט, נאר יונה האט אוועק געלאפן פון זיין שליחות, אליהו הנביא לויפט אוועק בכלל, ער וויל ענדיגן מיט די גאנצע זאך, בעצם ער וויל שטארבן, און ער גייט נישט commit ן suicide, באמת קען זיין ער גייט יא. קען זיין ער גייט אריינלויפן אין די מדבר ביז ער וועט הונגערן און דארשטן און שטארבן. finished. אליהו הנביא האט נישט קיין פלאן. ס'איז זייער משמע די אליהו הנביא גייט און וואס ווילסטו יעצט? ער זאגט, ער שטייט, איינער אין א מדבר אן וואסער גייט שטארבן. right? חוץ אויב ס'גייט שוין א נס. יעצט אליהו הנביא ביז יעצט געשעט ניסים ווייל ביז יעצט וויל אליהו הנביא מיטשפילן מיטן לעבן. יעצט זאגט ער איך וויל נישט, איז וואס? גייט געשען א נס בעל כרחו? פארוואס? יא, ס'גייט געשען. וישכב וישן תחת רותם אחד, אונטער די בוים, והנה זה מלאך נוגע בו, א מלאך רירט אים אן ויאמר אליו קום אכול, שטיי אויף און עס. נו, ויבט, והנה מראשותיו עוגות רצופים, עפעס א געבעק וואס איז געווען roasted, וצפחת מים, און וואסער, ויאכל וישת וישב וישכב, ער איז צוריק געגאנגען שלאפן, וואס איז ער צוריק געגאנגען שלאפן? פשטות, ער האט געגעסן, האסט מיר געזאגט איך זאל עסן, ער האט אראפגעביסן א שטיקל, האט ער געטרינקען אביסל וואסער, און that's it. ער האט נישט, meaning, ער האט געזאגט, ער האט נישט מיטגעארבעט. יא, דאס איז, ס'קומט ארויס בעיקר אין די נעקסטע פסוק. ווייל וואס איז די נעקסטע פסוק? ער איז צוריק געגאנגען שלאפן, וואס איז וישב מלאך השם שנית ויגע בו, ויאמר קום אכול כי רב ממך הדרך. ווייל דער וועג איז לאנג. וועלכע וועג? איך גיי עפעס אויף א וועג? ווער האט דיך געזאגט איך גיי אויף א וועג? ס'משמע דא, ניין ניין ניין, עס יא, טרינק יא, מען האט נישט אנגענומען, basically דו האסט געזאגט וישאל את נפשו למות, וואס איז די תשובה וואס איז צוריק געקומען? ניין, מען האט נישט אנגענומען דיין בקשה. דאס איז פשטות וואס קומט דא ארויס. די מלאך קומט און זאגט, offer declined, און און דו דו דארפסט נאך you have to stay stay with us, און וועגן דעם האט מען אים געגעבן צו עסן און צו טרינקן, און נישט נאר דעם האט מען געזאגט רב ממך הדרך, so דו האסט א לאנגע וועג, so און פון יעצט גייט מען זען ווי די נביא בויט א געוויסע parallel צווישן אליהו הנביא און יעצט וועט מען זאגן וועם, אויף ממש א מורא'דיגע אופן. פיין, איז אויב אזוי, ויקום ויאכל וישתה, וילך בכח האכילה ההיא ארבעים יום וארבעים לילה עד הר אדם חורב. פערציג טעג פערציג נעכט איז ער געגאנגען אן עסן און אן טרינקען, ביז ער איז אנגעקומען וואו? צו חורב. ווער איז געווען אין חורב נאך פערציג טעג עסן און נישט טרינקען? מענטשן מיינען אז משה רבינו איז ארויף אין הימל, אזוי האט מען אונז געזאגט אין חדר, משה רבינו איז נישט ארויף אין הימל, נישט דא אזא זאך, קיין מענטש איז נישט ארויף אין הימל, ביז אליהו הנביא. משה רבינו איז ארויף אויפן בארג, ער איז געווען אויפן בארג ארבעים יום וארבעים לילה, און האט נישט געגעסן און נישט געטרינקען. יעצט, אויפן שפיץ בארג אין הר סיני, וואו עס איז געווען א ענן מיט א ערפל, מיט א שכינה, might as well call it די הימל. גערעכט, meaning ס'איז געווען זיכער א הימעלישע מצב און א געטליכע מצב, אבער די הימל איז נישט געווען, meaning ער איז נישט ארויף, ער איז געווען אויפן בארג די גאנצע צייט. איז על כל פנים די parallel דא איז obvious, יא, משה רבינו, אליהו הנביא דא געגאנגען און מען גייט, לאמיר זעהן דא אפאר פסוקים און זעהן וואס מען וויל דא, איז די ערשטע זאך ער קומט דא קיין חורב, הר אלהים חורב, און יעדער איינער קען געדענקן משה רבינו בלאנדזשעט אויך און ער קומט פונקט אן צו הר אלהים חורב, דא איז אויך משמע אליהו בלאנדזשעט ער קומט דא קיין חורב, און ויבא שם אל המערה וילד שם. יעצט איך זאגן, איך האב אריינגעלייגט אין Google Maps פון באר שבע ביז ביז איינע פון די פון די השערות ווי הר סיני איז, ס'נעמט נישט קיין פערציג טעג. איז זיכער איינער וואס גייט פערציג טעג און פערציג נעכט, וואס meaning האט נישט קיין סיבה צו סטאפן, מ'דארף דאך נישט סטאפן פאר עסן און פאר טרינקען, איז ס'וואלט נישט געדארפט נעמען, ס'וואלט געדארפט אפשר א וואך, יעצט היינט איז דא modern road, whatever, צוויי וואכן, זייער זייער ווייט פון פערציג טעג און פערציג נעכט, און ס'מסתבר אז דאס גופא, אז אז די אייבערשטער האט געוואלט אז ער זאל אנקומען צו חורב נאכן זיין פערציג טעג און פערציג נעכט נישט געגעסן נישט געטרינקן, ווייל מען רעדט דא פון א experience וואס בעצם א מענטש קען נישט דערלעבן און ער דארף זיך דערהייבן און און פאר דעם אזוי ווי משה רבינו, meaning משה רבינו, אונז קוקן נישט אן משה רבינו געווארן א מלאך, משה רבינו אין די תורה ווען ער זאגט אז ער האט נישט געגעסן פערציג טעג און פערציג נעכט, זאגט ער עס אין די קאנטעקסט אין די קאנטעקסט פון קוק וואס איך האב זיך מוסר נפש געווען פאר ענק, איך האב פערציג טעג און פערציג נעכט נישט געגעסן נישט געטרינקן וועגן ענק, וועגן איך האב איך בין געשטאנען בהר ארבעים יום וארבעים לילה, דארט ווי ער זאגט עס איבער, על כל פנים, עס איז געווען כאילו א מסירות נפש מצד משה רבינו. איז פיין לאמיר גיין. ויבא שם אל המערה, מיט א ה' הידיעה, צו די מערה, וועלכע מערה? מיט א ה' הידיעה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, עס איז פשוט, לאמיר לאמיר ערשט לערנען, נאכדעם זען. ויבא שם אל המערה וילד שם והנה דבר השם אליו ויאמר לו. דאס קען מען גארנישט אנגעבן. ויאמר לך מה לך פה אליהו, וואס זוכסטו דא אליהו? ויאמר. קנא קנאתי לה' אלהי צבאות כי עזבו בריתך בני ישראל את מזבחיך הרסו ואת נביאיך הרגו בחרב והבשר אני לבדי ואבקש את נפשי לקחת. so אליהו הנביא קומט דא צו א מערה, פאר דעם בעצם דארף מען עפענען א פרשת שמות, א פרשת כי תשא וואס מען גייט יעצט ליינען ביי ויחל, און ממש יעצט, איך מורא'דיג, ס'איז ממש יעצט, עס שטייט אין די פסוק אז משה רבינו איז געגאנגען בעטן די אייבערשטער זאל מוחל זיין די אידן פאר די עגל. איז די אייבערשטער האט געזאגט אז ער וועט מוחל זיין, האט משה רבינו געזאגט ס'איז נישט גענוג, איך האב מורא, ילך נא השם בקרבנו, איך וויל אז די הראנו נא את כבודך, איך וויל א איך וויל א סימן אז דו גייסט מיט מיט אונז, איך וויל, מען קען נישט אזוי, איך האב מורא דו וועסט אונז אפלאזן, בקיצור משה רבינו וויל הראנו נא את כבודך, ער וויל די אייבערשטער זאל אים ווייזן, זאל רעדן מיט אים אפן, זאל ווייזן whatever הראנו נא את כבודך מיינט. און דאס איז אלעס אין די תכלית צו מוכיח זיין פאר משה רבינו אז די אייבערשטער האט מוחל געווען די אידן דורך חטא העגל. די אידן האבן האבן געדינט א עגל, די אידן האבן געדינט עבודה זרה, און משה רבינו בעט זיך ביים אייבערשטן זאל מוחל זיין די אידן. זאגט אים די אייבערשטער איך גיי מאכן א פלאץ אין די בארג, אין הר סיני גיי איך מאכן א special פלאץ, און דו וועסט דארט שטיין, ושמתיך בנקרת הצור, און דו וועסט דארט שטיין, ושכותי את כפי, און איך וועל איבערדעקן די פלאץ, און איך וועל אריבערגיין, וראית את אחורי, פני לא יראו. בקיצור, מען רעדט פון די אייבערשטער אריבערגיין משה רבינו אין א crevice אין הר סיני, און דארט גייט די אייבערשטער זאגן די י"ג מידות הרחמים, און די י"ג מידות הרחמים בעצם זאגן חזל זאל די יעדע איד וואס האט אמאל זיין אין א פראבלעם און דאס. וואס געשעט דא איז אז אליהו הנביא וויל ארויסטשעקן, און די אייבערשטער וויל אליהו הנביא זאל קומען בעטן פאר כלל ישראל, אנשטאטס אליהו הנביא זיין זיין א קנאי, אנשטאטס אליהו הנביא זיין דער וואס שטייט דארט און כאילו איז מקטרג אויף כלל ישראל, קום דא אין דער פלאץ, נעם inspiration פון דא, דער אייבערשטער האט גענומען אליהו הנביא צו א פלאץ ווי קיין נברא בעצם האט נישט קיין רעכט צו זיין, דאס איז א פלאץ ווי נאר משה רבינו קען שטיין, דאס איז אין די מערה וואס משה רבינו איז געווען נאך פערציג טעג און פערציג טעג נישט געגעסן און נישט געטרינקן, איז דער אייבערשטער נעמט אליהו הנביא, ער עסט נישט ער טרינקט נישט פאר פערציג טעג און פערציג נעכט, ער נעמט אים אל המערה מיט א ה' הידיעה, און קוק אריין אין רשי, וועלכע מערה? היא נקרת הצור שעמד בה משה, איז דער אייבערשטער נעמט אים דארט אריין אין די מערה און דער אייבערשטער זאגט אים נו, וואס איז מען געמאכט צו זאגן יעצט? נו וואס זאגט אליהו הנביא? קאן און די אייבערשטער פרעגט אים מה לך פה אליהו? נו וואס איז דא וואס זוכסטו דא יעצט מה לך פה קען מען ליינען אפאר וועגן, מען קען דינגן מען קען דרוקן די פה אויף אפאר אופנים. די ערשטע זאך איז מה לך פה אליהו, וואס זוכסטו דא? דו לויפסט, דו לויפסט, דו לויפסט, פארוואס ביסטו דא? meaning, פארוואס זוכסטו דא קען מיינען פארוואס ביסטו דא און נישט ערגעץ אנדערש, דאס איז איין שאלה, און דאס איז פארוואס ביסטו דא? פארוואס ביסטו אין די מדבר? פארוואס לויפסטו אוועק פון society? דו ביסט א נביא, דו ביסט א נביא פאר די people, דו ביסט געמאכט צו העלפן די people וואקסן, דו ביסט געמאכט צו העלפן כלל ישראל וואקסן, וואס זוכסטו דא? און די צווייטע זאך מה לך פה אליהו איז, וואס טוט מען דא אין די פלאץ אין די נקרת הצור אין די מערה? אליהו הנביא איז אבער ער נישט דארט. איז ויאמר קנא קנאתי לה' אלהי צבאות כי עזבו את בריתך בני ישראל, ער קומט דא מיט קטרוגים וואס איז נישט דא אין די וועלט, כי עזבו בריתך בני ישראל את מזבחיך הרסו ואת נביאיך הרגו בחרב, וואס איז מיר לבדי איך בין די איינציגסטע ערליכע איד וואס איז איבערגעבליבן, שטעל דיך פאר משה רבינו ביי די עגל געבט די דרשה, וואס וואלט געשען? נו, וכלה אתכם, ווי די אייבערשטער זאגט אים דארט, ווי אויס כלל ישראל. ויבקשו את נפשי לקחתם, איך די איינציגסטע נביא, די איינציגסטע מענטש וואס represent דיך, מיך וויל מען אויך הרג'ענען. נו, זאגט די אייבערשטער okay, ויאמר צא ועמדת בהר לפני ה', גיי שטיי אויפן בארג און דא גייט זיין ממש דאס וואס שטייט ויעבר ה' על פניו ויקרא, יא, והנה ה' עובר, די שכינה גייט אריבער גיין, ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים לפני ה', ס'גייט זיין א רוח, נישט נארמאלע רוח, עפעס א רוח וואס מ'קען זיך נישט פארשטעלן, מפרק הרים וואס צעווארפט בערג און צעברעכט שטיינער לפני ה', זאלסטו וויסן לא ברוח ה', דארט איז נישט די אייבערשטער, ואחר הרוח רעש לא ברעש ה', ואחר הרעש אש לא באש ה', ואחר האש קול דממה דקה. וואס איז די significance פון די גאנצע דרשה? פשטות, און אזוי לערנען כמה מפרשים, איז ליגט אין דעם א מורא'דיגע באהאלטענע message, און קען זיין ס'איז נישט אזוי באהאלטן, און די idea איז אז אז לא ברעש השם, לא באש השם, לא ברוח השם, נישט מפרק הרים ומשבר סלעים, קול דממה דקה, מען וויל די אייבערשטער'ס התגלות ארבעט נישט, יו קענט שאוו איט דאון עניוואנס טראוט, דו ווילסט דא traumatize ן כלל ישראל אין א מינוט, דו ווילסט דא בעצם כלל ישראל זאל פון איין טאג ווערן עובדי עבודה זרה צו עובדי השם, און דו expect סט אז איין מעמד בהר הכרמל זאל זיי טוישן מקצה לקצה, און וועגן דעם ברענגסטו ארויף אלעס וואס זיי האבן נאך געטון, ווייל אליהו הנביא האט געמיינט אז צומארגנס השם יהיה אלקים השם יהיה אלקים, וואס וועט זיין מארגן? איזבל וועט קומען ווערן א בעל תשובה, אחאב וועט קומען ווערן א בעל תשובה, דאס האט ער expected. יעצט ווען עס איז נישט געשען, איז די גאנצע פלאן פון די גאנצע דריי יאר צעפאלן למפרע, עס האט נישט געהאט קיין שום תכלית. איז יעצט וואס טוט אליהו הנביא, וואס איז ער געמאכט צו טון, איז אויס, איז כלל ישראל האט נישט קיין hope. איז אליהו הנביא געקומען צו א מסקנא, כלל ישראל האט נישט קיין hope. עזבו את בריתך, איז נעכטן זיי האבן געזאגט השם הוא האלקים, אבער ער האט פארשטאנען בעצם בצדק אין די sense אז אזא זאך last נישט. ס'איז א prolonged process, מענטשן זענען מענטשן, לא ברוח השם, לא באש השם, דו קענסט, נישט אזוי ארבעט עס. ס'איז דא א קול דממה דקה. און אויב דו ווילסט דערהייבן כלל ישראל וועט עס מוזן גיין מיט א קול דממה דקה. אונז גיימיר זיך דארפן דא אפשטעלן אבער דאס לאמיר זען לאמיר זען נאך צוויי פסוקים ויהי כשמוע אליהו ויעל פניו באדרתו און אזוי ווי ער האט זיך צוגעדעקט ער האט צוגעדעקט זיך משה רבינו האט זיך צוגעדעקט ויצא ויעמוד פתח המערה והנה אליו קול וואס זאגט די קול יעצט ויאמר מה לך פה אליהו? וואס מיינט דאס? וואס מיינט ווען דו פרעגסט איינעם איבער די זעלבע שאלה verbatim, פינף מינוט אפגערוקט איינס אינעם צווייטן, ס'איז okay, נאך די, האסט עפעס געלערנט דא? יעצט לאמיר אנהייבן נאכאמאל. דאס איז בעצם וואס די אייבערשטער זאגט, יו נאו וואט, let's restart the whole thing. מה לך פה אליהו? פראבלעם איז, כ'מיין, עס איז דא א געוואלדיגע לשון דא אין די רלבג, וואס א מזל איינער ווי די רלבג זאגט עס, אזוי קען איך עס איבערזאגן, און ער זאגט, פשוט איבערליינען די ווערטער. וידמה כי מרוב כעס אליהו על רוב חטאת ישראל, לא שם ליבו להבין את דבר המראה הזאת, ולזה השיב באופן שאמר בראשונה. אליהו הנביא was so caught up אין זיין קנאות, so caught up אין זיין אין זיין fight קעגן עבודה זרה, קעגן די גאנצע, ס'האט אים אזוי געברענט אז די גאנצע מעמד בעצם flew over his head. די גאנצע זאך וואס די אייבערשטער וויל אים דא זאגן האט נישט תופס געווען קיין שום מקום ווייל ער איז דא געווען, אליהו הנביא האט נישט געקענט סובל זיין אז די כלל ישראל דינט עבודה זרה. די זאך מען דארף מדגיש זיין ווייל אפילו בעצם איין מינוט וואס ענטפערט ער ויאמר קנא קנאתי את ה' אלהי צבאות כי עזבו בריתך בני ישראל את מזבחיך הרסו ואת נביאיך הרגו בחרב ואותני אני לבדי ויבקשו נפשי לקחתם וואס די המשך דערפון וועלן מיר זעהן און מיר דארפן אביסל איבערליינען אפאר פסוקים אבער וואס וואס מען דארף אביסל טראכטן צו די הפטורה פון פרשת פנחס מען דארף compare ן פנחס צו אליהו פנחס זה אליהו פנחס איז אויך א קנאי אבער פנחס'ס קנאות ברענגט אים א המשך, אז והיתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונה תחת אשר תחת אשר קנא לאלוקיו ויכפר על בני ישראל. די function פון פנחס'ס קנאות איז געווען אז ער האט געזען אידן שטארבן ויקח נמך בידו צו ראטעווען כלל ישראל. און דא בעצם אליהו הנביא קומט אויס אז די קנאות איז אזוי שטארק. אז ס'האט שוין נישט קיין שום פארקערט ס'אויף די חשבון פון כלל ישראל, ס'איז די version בעצם פון משה רבינו נאך די חטא העגל זאגן באשעפער די אידן זענען עובד עבודה זרה מעק זיי אויס אינגאנצן, נישטא קיין כלל ישראל, נישט נישטא קיין כלל ישראל, דאס איז נישט משה רבינו, און דאס איז בעצם וואס אונז זעמיר דא די parallel פון משה רבינו אין די נקודת הצור און אליהו אין די מערה און די contrast האט זיך געשרייט, און קוק אריין אין רשי און די מפרשים, קוק אריין אין אלע נביאות'ן און אלע און אלע מפרשים, דאס איז בעצם די מהלך ווי די ראשונים לערנען די פרשה און חזל, און און עס איז א מען דארף טראכטן וואס דאס מיינט, אבער בעצם אליהו הנביא האט אויפגעגעבן אויף זיך און האט אויפגעגעבן אויף כלל ישראל, און און ס'קען זיין אז ס'האט אסאך מיט די מהלך פון באש השם, פון אראפברענגן א אש, פון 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 אראפברענגן א אש מן השמים, לא באש השם. כל דממה דקה, היינט, מארגן, נאכאמאל און נאכאמאל. און זוכה זיין.